vum Material Dir braucht, dat ass eng Matrass, e Stull, en Duch an puer verschidde Fläschen, ebe fir puer verschidde Gewiichter ze hunn. Genau, da fänke mer och schonn u fir haut. Als éischt e ganz moossegen Tempo. Da gi mer e bësse méi héich mat de Knéien. A mir ginn nach méi héich mat de Knéien. Da fänke mer erëm ënnen un, dofir awer dës Kéier e bësse méi séier. Gi bësse méi héich. A mir ginn nach méi héich. Sou, als nächst maache mer dann ganz lues unser Press. Gi mer e bësse méi séier. A mir ginn nach méi séier. Da stelle mer eis ongeféier schëllerbreet dohinner an dréinen eis Schëlleren dann als éischt mol 8 Tier no vir. Mol dat selwecht nach eng Kéier no hannen. Da gräife mer no uewen. Sou, bei der nächster Übung gi mer dann ëmmer zwee Schrëtt op d'Säit. Zwar hu mer eis Hänn, Äerm am Ufank hänken an dann op d'Säit gi mer ëmmer een no vir, den zweeten no vir, een erof an zweet erof. A lass. Als nächst gi mer dann eng Kéier op eis Matrass. Plaz. Huelen ee Been drun a mir ginn no vir. Dann huele mer dat Been, wat grad ugewénkelt ass, no vir a maachen dat op eis Zéiwen, fir d'Wutt bei eis ze zéien, also d'Fouss bei eis ze zéien, pardon, fir d'Wutt ze deenen. An dat selwecht nach eng Kéier déi aner Säit. Denk och hei erëm drun de Réck riicht ze halen. Da maache mer hei nach eng Kéier de Fouss drop, fir d'Zéiwe weider ze zéien. Dann mat de Féiss nach eng Kéier op. Maache mer d'Been eng Kéier säitlech drop. Wiessele mer hei och nach eng Kéier d'Säit. Da sti mer nach eng Kéier op. An da wat mer als lescht nach eng Kéier maachen, dat ass, dass mer all Säit vum Been 8 mol, pardon, schwéngen. Eng ass eng Kéier. Sou, an da wiere mer elo prett fir déi nächst Übungen ze maachen. Bei der éischter Übung fir haut kënnt der erëm e Stull zur Sécherheet mat bäihuelen, fir iech festzehalen. Dat musst der awer net. An zwar maache mer dës Kéier Ausfallschrëtt no vir, op der Säit an no hannen a Kombinatioun. Dat heescht, mir ginn als éischt no vir, gi mer op d'Säit an da gi mer no hannen. An da gi mer erëm no vir, erëm op d'Säit, erëm no hannen. Genau, dat maache mer dann ëmmer 20 Sekonnen déi eng Säit an duerno 20 Sekonnen déi aner Säit. Hu mer elo nach 20 Sekonne Paus. Maan eis lues a lues prett a mir fänken un. Wéi gesot, hei kënnt der ëmmer, also d'Variatioun kënnt der méi schwéier, méi liicht maachen, andeems der entweder méi grouss Ausfallschrëtt maacht oder eben och méi kleng. A mir wissen d'Säit. A Paus. Hu mer nach 10 Sekonne Paus. A mir fänken un. Vir, op d'Säit an no hannen. A mir bëssen d'Been. A mir hunn Paus. Nach 10 Sekonnen. A mir fänken un. A mir wiesselen d'Säit. Sou, domadder hu mer déi éischt Übung fäerdeg. Bei der nächster Übung brauche mer erëm Fläschen, dat heescht fir verschidde Gewiichter ze hunn. Hu mer am Ufank eis Äerm opgedréint, dat heescht d'Hännfläche kucken no vir, hiewe mer dat erop, dréinen hei den Aarm an da gi mer erëm erop. Heescht opgedréint, dann dréine mer hei d'Äerm rop, dann dréine mer hei erëm Arm of. Genau. Hu mer als éischt nach 25 Sekonne Paus. Nach 5 Sekonnen, dat heescht mir kënnen eis scho prett maachen. Dréinen eis Äerm op a lass. Jiddwereen och a sengem Tempo. Nach 5 Sekonnen. A Paus. Sou, da kënne mer scho lues a lues d'Gewiichter erophuelen. Stellen eis Schëllerbreet dohinner, dréinen eis Äerm op an et geet weider. Nach 15 Sekonnen. A Paus. Nach eng Kéier d'Äerm ausrëselen. An da kënne mer scho lues a lues d'Gewiichter an de Kapp huelen. An a 5 Sekonne geet d'Arm lass. A lass! Da si mer scho mat der Halschent. A fäerdeg. Da komme mer elo scho rëm bei déi nächst Übung. Lo hu mer erëm 3 verschidde Variatiounen. Eng Kéier als éischt déi am Stoen, dat ass mir sinn an der säitlecher Plank an da wiessele mer ëmmer d'Säit. Kierper bleift fest, dat heescht mir wiesselen ëmmer d'Säit. Zweet Variatioun ass op de Knéien, dat heescht uewen a mir wiesselen d'Säit. Déi drëtt Variatioun ass dann, mir sinn op de Been, op der Plank a mir wiesselen d'Säit. Voilà, dann hu mer gléich nach 10 Sekonne Paus. A mir gi rop. Pass ëmmer drop op, dass är Hëft schéin héich bleift. Nach 15 Sekonnen. A mir maache Paus. Mir man nach 15 Sekonne Paus. An ass um lues alles prett. An et geet weider. Nach 15 Sekonnen. A. Paus. Dann hu mer nach 10 Sekonne Paus an da maache mer dat fir eng leschte Kéier. Kann der scho lues alles prett man an geet weider. Halschent hu mer erof. An domadder si mer och fir dës Übung rëm fäerdeg. Bei der leschter Übung fir haut brauche mer dann e Stull an en Duch. Mir sëtzen eis op de Stull, maachen eis Bee sou, dass mer hei ongeféier 90 Grad Wénkel hunn. Dann hu mer d'Duch hannert de Kapp a kucken, dass ëmmer Spannung drop ass. An mir halen de Réck riicht, gi rof a maachen kleng Rotatiounen a gi erëm rop. Gi rof, maache kleng Rotatiounen a mir gi erëm rop. Alternativ kënnt der d'Rotatiounen och fort loossen, dat heescht, dass der just rof a rop gitt. A wierklech ëmmer drop oppassen, dass de Réck riicht bleift. Dann hu mer elo nach 15 Sekonne Paus. Maan eis lues alles prett a mir fänken un. Wéi gesot, denkt drun ëmmer Spannung ze halen am Réck an am Bauch an och uewen um Duch. Nach 10 Sekonnen. A Paus. Hu mer nach 15 Sekonne Paus. Maan ass prett a mir fänken erëm un. Nach 10 Sekonnen. A Paus. Sou, dann hu mer elo nach 10 Sekonne Paus an da maache mer déi Übung fir eng leschte Kéier. A lass! 5 Sekonnen. Sou, domadder hätte mer déi 4 Übunge fir haut gepackt. Dann deene mer elo nach e bëssen an zwar fänke mer haut mat den Äerm un. Als éischt strecke mer een Aarm widder d'Mauer an drécken de ganzen Aarm un d'Mauer. Dann hu mer den. vum Aarm erop an an d'Gradwénkel a ginn op d'Schëller iwwer. Maache mer dat selwecht eng Kéier mat der anerer Säit. An dann hu mer den ënneschten Deel vum Aarm op. Sou, da gi mer bei eng Dier oder bei eng Mauer. Plazéieren eis Hänn bëssen ënnert der Schëllerhéicht a kucken dann eng Kéier eise Réck riicht ze kréien, sou dass mam Réck a mat den Äerm eng Linn entsteet. Als nächst loosse mer eis Hänn an der Mauer an dann deene mer eis Wuert bëssen. Dann diebele mer eisen hënneschte Knéi e bëssen, fir dass d'Dehnung an der Wuert e bësse weider erof geet. Da wiessele mer hei och nach eng Kéier d'Säit. Also éischt Hänn an d'Been gestreckt loossen. An dann deele mer dat hënnescht Been eng Kéier e bëssen. Da maache mer dat riets Been op de Stull, loossen de Becke riicht, gi bëssen no vir, loossen awer dobäi eise Récken riicht. Wiessele mer hei och eng Zäit. Dann huele mer eise Fouss nach eng Kéier no hannen, zéie op. She stood there in heels, you know how it feels Like falling down from the sky, she caught my eye, my oh my Wiessele mer hei och nach eng Kéier d'Säit. Her skin so soft and fair She was singing a song, this can't be wrong, so sing along. Sou, an domadder hätte mer et fir haut och scho rëm gepackt.